Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jumpa lagi di channel saya Eko Victor Farm dan Inkubator. Baik, untuk kali ini saya akan berbagi kepada kawan-kawan apa yang saya alami dan akan saya lakukan dan bagaimana nanti hasilnya. Jadi semenjak kemarin ada ayam saya yang batuk dan sesak napas, tapi alhamdulillah begitu saya kasih ramuan ini sembuh dalam 3 hari, alhamdulillah. Itu jenisnya bangkok, tapi kurang tahu dengan jenis ayam petelur ini ya. Nanti akan kita coba. Di sini di tempat kami sudah hampir 10 hari itu diguyur hujan setiap hari dan malam. Jadi posisinya ya kayak gini, lembab, dan ini lantai ini dingin karena basah dingin. Jadi kita harus mengambil suatu tindakan untuk lantai ini. Jadi untuk antisipasinya, untuk sementara kita kasih, saya menggunakan medianya Rinso, yaitu berupa mereknya itu. Ini bukan iklan, tapi kawan-kawan terserah mau pakai apa aja, yang penting serbuknya seperti ini. Sebenarnya ini bagusnya ini harusnya pakai kapur juga selain pakai deterjen ini ya. Jadi tapi karena ini posisinya masih hujan terus, jadi jangan sampai lantai ini nanti ya, kapur itu akan hilang atau kurang begitu bermanfaat, tidak pada intinya nantinya. Jadi ini ayam saya dia sesak napas dan batuk, kalau malam berisik. Nah ini kalau yang kemarin yang terjadi di ayam bangkok sudah saya lakukan dan alhamdulillah berhasil, dan ini akan saya coba di ayam ini. Jumlahnya sedikit, jadi saya seperti ini kan kawan-kawan, jumlah ayam saya sedikit, jadi saya iris-iris, yaitu jahe, kunyit, dan bawang putih. Untuk obat tetakrolnya saya kasih pagi dan sore, dan video ini akan bersambung sampai besok bagaimana perkembangannya, apakah ayam ini bisa sehat. Jadi intinya kita belajar bareng, ini bukan mengguruin tapi belajar bareng ya kawan-kawan ya, seperti itu. Jadi ayam yang terserang sakit seperti ini kawan-kawan, ini biasanya nggak nafsu makan, nanti dia akan panas dalamnya memuncak dan akhirnya timbul senot di matanya, akan bengkak, dan itu nanti akan bernanah dan mengeluarkan belatung dan akhirnya mati. Dan di dalam bengkak matanya itu isinya belatung karena nanah ya. Jadi seperti itu. Jadi, kalau bisa begitu ada salah satu yang terkena sesak napas, itu langsung kita pisahkan. Jadi karena penularan ini melalui liurnya kawan-kawan, jadi ini tidak akan bisa menular ke unggas yang ada di luar sana karena dia minumnya berpisah. Tapi ini bisa menular kepada temannya sendiri yang satu tempat air minum. Jadi antisipasinya itu kita harus memisahkan yang sakit dari yang masih sehat. Itu harus, dan harus kita lakukan supaya tidak menyebar penyakit ini. Jadi ini bisa dibilang udah eretan kalau udah semua kena kayak gini gitu. Tapi insya Allah ini akan bisa sembuh, dan video ini akan berlanjut sampai besok untuk memantaunya agar suatu hasilnya bisa kita buktikan bersama-sama. Ini total ayam telur saya ada 9 ya kawan-kawan ya, ada 9, cuman kayaknya ada yang udah parah itu.
Kemarin yang ayam bangkok yang saya obatin tidak sempat video karena saya panik. Jadi ini yang sempat saya bikin video. Dan nanti apabila kawan-kawan pernah mengalami seperti ini dan akhirnya sembuh, bisa ngasih masukan kepada saya juga ya. Kita saling berbagi intinya. Oke, langkah pertama saya akan menaburkan deterjen ini kawan-kawan ke seluruh area ini yang basah ini. Setelah itu saya kasih sekam. Ini udah saya siapkan sekam yang kering. Nanti akan saya taburkan supaya lantai ini tidak terlalu dingin untuk kaki unggas, agar dia nggak terlalu dingin dan masuk angin, akhirnya sakit nanti. Dan penaburan ini selama musim hujan ini jangan tebal-tebal ya kan. Kalau tebal-tebal nanti yang basah ini akan susah kering, seperti itu. Jadi sebaiknya agak tipis saja, yang penting dia enggak langsung kena dingin ayam tersebut, ayam kita. Jadi oke, saya akan mulai menaburkan ya deterjennya. Setelah itu disusul dengan dedek wadak atau sekam, tapi tipis saja, yang penting hangat. Ini lakukan setiap sore dalam musim hujan seperti ini. Oke, kita mulai. Oke, setelah kita taburin dengan deterjen, kita akan taburin dengan sekam, tapi agak tipis saja supaya yang basah nanti di bawah ini bisa kering kena angin, jadi nggak lembab lagi. Nanti setelah seminggu kita kumpulkan, kita keruh, kita buang. Seperti itu.
setelah merata seperti ini, kita taburin sekam. Ini kita bisa lakukan pengobatan untuk ayamnya dengan jamu yang telah saya share tadi ya. Jadi jahe, bawang putih, kunyit, dan trakol pagi sama sore. Dan ini sekam ini juga kurang bagus kan kalau ketebalan dan dibiarkan. Karena apa? Karena sekam ini dia mempunyai suatu lubang-lubang pori-pori yang ini juga bisa menyimpan berak dari kotoran dari ayam yang ada di kandang kita. Jadi nanti begitu sudah lama terus dia menguap karena kena panas, akhirnya menjadi penyakit lagi yang ada di udara yang akan menyebar di dalam kandang lagi. Jadi sebaiknya kayak gini, kita paling tidak seminggu sekali, dan ini saya lakukan hanya keadaan darurat, yaitu di musim hujan. Jadi mau nimbun ninggiin belum sempat karena hujan terus. Jadi ya untuk sementara, untuk langkah awal yang tindakan yang harus saya lakukan ya ini, saya kasih sekam supaya hangat, untuk biar ternak saya nyaman lagi dan bisa sehat kembali seperti itu. Oke, kita lakukan pengobatannya. Nah, ini satu ayam kunyit segini, jahe saya potong-potong segini, dan bawang putih segini. Ini untuk satu ayam. Jadi kenapa masih utuh seperti ini? Karena kalau masih utuh seperti ini, hangatnya nanti awet, bisa nyampe 3 hari untuk hangatnya. Seperti itu kan. Tapi kalau jumlah banyak kan nggak mungkin seperti ini. Pasti dia bisa dengan di blender lalu direbus dan diberikan pada unggas pada sore hari supaya hangat badannya. Oke, kita kasih ya. Pelan-pelan ya kawan-kawan. Nanti bisa terjebak soalnya dia sesak nafas. Nanti harus hati-hati, nanti dia bisa tersedak. Ciriin dia jangan lupa, udah dikasih. Nah, itu kita lakukan pada semua ayam. Oke, pemberian jamu herbal sudah semua. Dan untuk pemberian trakol pagi dan sore ya kawan-kawan, bisa ditambah amoxilin sehari 2, pagi dan sore sama. Jadi pagi sore obat-obatan warung aja. Dan ini kalau batuk ini kenceng kawan-kawan, yang sesak napasnya dia gitu. Jadi ngorok ini. Jadi pengobatan ngorok ini harus sampai tuntas ya. Kalau nggak sampai tuntas nanti dia akan membuat kebal penyakit yang bersarang di ayam ini. Jadi kalau pengobatan harus tuntas sekalian kawan-kawan. Seperti itu. Kasihan kalau malam saya bukan karena berisiknya ya yang saya ini, tapi lebih pada dia susah bernapasnya itu, kenceng soalnya suaranya. Jadi kasihan lah kalau kita bernapas susah, kalau lagi pilek kayak gitulah, susah lah pokoknya ya. Jadi seperti itu. Saya kira
videonya akan saya sambung besok. Kita lihat bersama-sama bagaimana kondisi ayam setelah saya kasih jamu herbal ini ya kan. Dan akan kita kawal bersama-sama, dan mudah-mudahan berhasil dan bisa sembuh. Dan untuk yang nyekrek ini kawan-kawan, ini biasanya ilernya itu bau, ilernya itu sangat bau sekali, dan itu kadang-kadang nempel di bulu-bulunya, di sayap, di bulu-bulunya seperti ini. Ini nanti kalau musim panas, kalau ada panas lah intinya, bisa kita mandikan dengan sampo, nanti kita jemur supaya penyakit yang udah menempel, air liur yang udah menempel pada bulu-bulu itu hilang, jadi tuntas nanti penyakitnya seperti itu. Oke, kita sambung besok ya. Untuk hari ini saya akhirin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya, ini hari berikutnya, perkembangannya seperti ini kan, dari hasil jamu itu herbal yang jahe, kunyit, dan bawang putih. Kayaknya sih udah nggak dingin lagi, cuman nyekreknya ini masih sedikit, tapi malam sudah nggak berisik lagi seperti biasa kan, yang bunyi ngoroknya sampai sesak napasnya sampai cekok-cekok gitu. Dan untuk pengobatan pagi dan sorenya saya pakai ini amoxilin ini kan, ini pakai amoxilin sama tetraklor. Jadi saya biasa menyebutnya ini trakol gitu aja biar mudah. Dan ini amoxilin ini saya beli di warung, satu kayak gini isinya 10, harganya 10.000, murah ya. Sama tetrakol ini atau trakol ini harganya 1.500, isinya 10. Ada yang botolan juga 10.000 harganya, isinya 50 kapsul. Ini di toko unggas atau toko pakan, ada toko pakan unggas ada, selalu ada. Ini khusus untuk air unggas ya. Kalau ini untuk sebenarnya untuk manusia, tapi saya gunain untuk ayam juga. Ini fungsinya untuk sakit dalam atau sakit luka lah. Ini bisa membantu mempercepat seperti itu, mempercepat pengobatan luka atau penyakit dalam, obat generik. Oke, kita praktekin ke unggas. Dalam pemberian saya langsungkan ya kawan-kawan, jadi trakol 1 sama amoxilin 1, jadi sepasang gini saya kasihkan unggas. Ini kita lakukan pagi dan sore pada unggas yang sakit ya kawan-kawan, unggas yang kena ngorok. Ini untuk pengobatan dalamnya seperti ini, saya gunain ini kawan-kawan. Itu kita lakukan pada semua unggas yang sakit, dan yang sakit dipisahkan dari yang sehat, serta pemberian obat ini pagi dan sore. Ingat sampai sembuh ya kawan-kawan, jangan sampai telat atau let-letan, sehari dikasih sehari enggak. Nanti penyakit itu malah kebal pada tubuh unggas dan kebal pada obat. Jadi harus tuntas sekalian kalau mengobatin ya kawan, begitu. Jadi oke, kita lanjut perkembangan untuk besok. Bagaimana besok kondisi ayam saya ini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini untuk berikutnya, untuk hari berikutnya. Ini ayam udah nafsu makannya udah ada, dan tinggal pengobatan lanjutan
dan tinggal perawatan serta memandikan apabila ada panas. Nanti kita mandiin, nanti saya mandiin supaya lendir-lendir yang ada di bulu-bulunya hilang, dan lendir yang bekas pileknya yang diusap-usapin ke bulunya hilang. Jadi nanti bisa, insya Allah bisa sehat maksimal. Mudah-mudahan kawan-kawan juga bisa menerapkan, mungkin nanti bisa diterapkan juga di unggasnya kawan-kawan apabila terjadi suatu penyakit atau kendala yang sama seperti ternak saya. Dan mudah-mudahan ternaknya sehat selalu, ternak sehat, peternaknya pun tenang, dan insya Allah untungnya bisa membuat rezeki kita barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ternak kawan-kawan juga sehat seperti apa yang diharapkan bisa tercapai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.